You can do it na? Lev, you can do it by yourself na? Are you sure? Kinain niya na ba yan? Aba? You're strong na nga. Well, ang bilis na. Oops! It's okay. Stand up lang, Babu. It's okay. Go! Ano yung mga kalaro niya? Nasama naman siya sa picture. Anak! This way Lev, lang! Lev, Lev, no! Come here. Lev, Lev! come here. Go lang to the side. No more fireworks na. Halika na.